Okay, good evening, brothers and sisters in Christ. So, welcome once again sa ating Lifeline topic review. So, kumusta iti nagmalem nyo kakabsat wenno ti makalawas nga inkay isusurot ken ni Apo Hesus Kristo iti life yo. So, praise God, amok nga dito mong galmay saket excited manen nga learn ken ni Apo Dios. So before we start kakabsat, I encourage everyone nga digiti nakatune in itatan ket mabalin nyo nga i-share kakabsat digitoy detoy link dating topic review ta itata kadagiti ammo tayo tapnon ti kasta ket maya si degdamet ken ni Hesus Kristo ket madaan da iti personal nga relasyon ken kuana. So, may I ask Kuya MJ, before we start this topic review kabsat, tapno nag-pray. Kuya MJ. Sige, magdak kakabsat. Pray tayo. Kakabsat. Spray. Amami, managayat. Udno unay nga hangagbalbaloy ti ayat mo ti tumungkal may sa kada kami. Uray man panakad adu nga challenges ti ingkam masarsaranget iti inaldaw-aldaw a panagbiag ni. Agyaman kami ulor kad iti promise mo ti tumungkal may sa kada kami. Sa simruman tinangrugi iti nasaya at ni aramid kada kami ket malitpas nam to detoy ginggang agsubli ni Apo mga Hesus Kristo. Tanga oras o Dios, damawat kami iti pinakadalos ti puso ti tumunggal may sa kada kami ket dawaten mi nga ti Espiritu Santo isu ti mangiturong ti tumunggal may sa kada kami ikam o Dios digiti sasaom kadigiti bibig mi tapno lang nga rod digiti nga sasaom sumit lang iti mangbalbalo iti biag ti tumunggal may sa kada kami oray man pay kadigiti makangeg kadigiti nga sasaom nga kakabsat ni giyaman kami o Dios ken si kang pay iti mangurnos iti internet connection mi dawatan mi o Dios nga sika iti mangtouch di internet provider mi nga urnuson da iti serbisyo da ulor ket tapnohan nga agputol-putol iti connection mi ulor. Agyaman kami o Dios ken si kang iti medaydayaw kadaytoy nga aramid dayti ti dawat mi baben ken Kristo nga Apo mi. Amen. So, inakarod man alam dito nga gundaway tapnon yam amo ka kabsat kanyayo digiti agbalin nga panelista itatang arabii. So ti muna nga nakawagan so iti maysa nga napudno nga agtultulnog ken ni Hesus Kristo. Natibker iti pamati na maysa nga brother naggraduar kas maysa nga computer science. So inakarod awagan ni Brad Denmark Benavides. Praise the Lord. Good evening mga kapatid. And thank you so much iti kadating opportunity man nga inted ni God kanya tayo. Tatay nga kadating nga gundaway, let's learn kasano tayo nga kumbaga saren ti biag tayo. Iti amin pagayatan iti Dios ket awan ti pulos pagpurahangan. Tangaro den awisit karod kiti amammo kiti makamammo kanyak kiti kabagyak kiti Marcos ken kiti estudyante ti MMSU and kiti share ti gospel iti aglawlaw. Stay tuned lang mga kapatid. Keep learning, keep watching and mas malawlawagan tayo pa ikadigiti mensahe ti Diyos. Kanya tayo. Praise the Lord. Denmark, sumaruno nga nakawagan kabsat, may isang napudnumet nga agserserbikan ni Apo Dios nga still nga agpersevere ore adu digiti trials iti life na no challenges nga inna
pasaran iti inaldaw-aldaw nga in panagserbi ken ni Hesus Kristo nakmanen ayaban ni Kuya MJ. Kuya MJ? Na imbag nga rabi iyo manin kakabsat ko ken ni Kristo. Hintay nga rod itultuloy nga amamen pay ni Apo tayo nga Hesus Kristo babaen ti panagdingig tayo iningana nga malpas kakabsat deti nga makipagpaset kayo ingana nga malpas deti nga aramid kayat ko nga rod nga imbitaren ni digiti kadwak iti Bible study sa JCTE ni Carl Humphrey pagdilaw ni Luigi Rania ken kastamit ken ni Sherwin Makatumbas agjoin kayon kakabsat ken kastamit digiti kakabsat sa Jepaway and even ito'y Batak and digiti kakabagyak ijay Marcos ken ita Vintar. Praise the Lord agjoin kayon kakabsat and you can i-share you deto'y link na deto'y deti link tayo kadigiti amuyo tap numam amu damit ni Apo tayong Hesus Kristo. Praise the Lord kakabsat. Good evening. Okay, thank you. So maudi ngayon nakawagan kabsat. So iti kabsat tayo metlaeng nga joyful ken still nga natulnog ken faithful nga sumursurot ken ni Apo Dios. Ni Brad Lawrence Tomas. Brad Lawrence? Naimbag nga rabi iyo amin kakabsat. Welcome ka dito topic, lifeline topic review tayo tatanga guntaway. So, kahit kuman nga ayaban amin nga kadwak ti Bible study kun iti kapamilyak iti pidig agjoin kayo aminen ta sang kamay sa tayo met nga mga amo kun Jesus Christ sang kamay sa tayo nga aggrow ket umunag iti pamati tayo ken ni Kristo. God bless. Kabsat dagita iti kakadwatay itatang rabii. So jak nga rod bayagenen kabsat nga in tayo rogyanan ti aramid tayo itatta. So ti passage tayo nga in tayo pagtutungtungan itatta kabsat isu iti topic tayo iti Wednesday nga in the ulwan when ti speaker tayo ni Kuya Aldwin Sagusio. So title na kabsat Keep on Growing in Christ. When itultuloy iti panagduras ken ni Kristo. So masarakan dito kakabsat iti taga Pilipos 3:12 nga kunana Jack kunaen ang nagbalaygi akon wenno awanen ti wenno pagkurangak. Ngem intultuloy ko nga ikabil ti amin a kabaelak amang gunod ti gunguna. Daytoy ti panggep nga adday iti panunot ni Kristo Jesus idi inawis nak asumurot ken kuana. So digiti talo nga rod nga punto kabsat yung muna nga punto nga intayo pagdidiskutiran when intayo dalen ano intayo learn anan talo nga punto nga intayo takay tukuyan itataka usad iso ti umuna number 1 agtultuloy ti agbiag nabalaygi ken Kristo. Ikagumaan ti panagbalaygi gaputa awan pagkurangan ken Kristo Jesus. So tingarod umuna nga inak iyaban nga ang share iti insight na kaubsat revelation ni God ken kuana iso ni Brad Denmark. So, Brad Denmark. Praise the Lord. So, nakamay-met dito yung challenge kanya tayo. So, dito yung agtultuloy. So, once agtultuloy, dati nga pobrainin. Pero double check na talaga, ito yung pobrain, kat agbyag anabalagi ken Kristo. So, DJ kailangan nga i-double check na talagang agtultuloy, sometimes nga ron agtuloy ngam, ada pa ba digiti pakapilawan, ada pa lang ba digiti kumbaga DJ mashaken ba di pamati,
or digite calling nga inted ni God kumbaga or obraan para ti pagayatan ni God ket adda pa lang ba digite narigat nga obraen. Kasi narigat kami nga agtuloy once nga ije pa lang apart mafailen. So nga kailangan nga talaga consistent nga aramiden ti pagayatan iti Dios. And ikagumaan iti panagbalaygi gapu ta awan pagkurangan. So example ko lang dito ikat DJ awan ti pagkurangan. Nga example na is DJ may isa nga atleta nga example ni um, Kuya Aldwin ket DJ part nga may isang atleta kagumaan na iti di part iti digite may isa ko mga athletic kumbaga everyday nga training iso na undergo ti training. So DJ kagumaan na tanon agbalagi iso na tanon amuna nga ka DJ ket adda ti price nga maited kanya tayo. Pero kanya tayo inted niya Hesus Kristo ti biag na. Actually na kumbaga una pa ki DJ price na inted na mismo di bagina para kanya tayo tanon tayo ket madaan ti biag nga agnanayon. Ngem tatta kada ti biag nga agnanayon nga inted ni Hesus Kristo ti pinagbiag tayo. So ana dapat iti output na kanya tayo. So agtultuloy nga agbiag nga nabalaygi. So ijay pa lang napakita ni God or pa-realize ni Hesus Kristo that we are already victorious. So hante dapat nga mauma. Madamin ti panakauma nga aramiden ti panagayat iti Dios. So let's double check tayo pa talaga nga inaccept by talaga ni Hesus Kristo nga Dios ken nang isalakan ti biag tayo kasi daytoy nga rod nga inaccept isuna awan ti pagkuranganen awan iti kurang kumbaga kumpleto tayo iti mata ti Dios. Eje lang met kanyak brad. Thank you, bro. Brad Denmark. So, ti pudpudno nga sumurot ken Hesus Kristo ket awan iti panakauma na nga agubay kadagiti bilin na. So, sumaron no kakabsat nga intayo nga rod denggen ni Kuya MJ. Kuya MJ? Sige, praise the Lord kakabsat. Kanyak met kaditoy umuna nga punto tayo. Nag-importante kanyak DJ John 10:10 kunan ni Hesus Kristo imayak tapno maadang kay iti biag nga awan iti pagkurangan na. Ken nugit kita ngamin kakabsat adu talaga iti aramid iti jablo kasla first part na DJ ket iti jablo umay agtakaw umay pumatay kun umay na perjen iti relasyon tayo iti Dios. Ngem anat ko na itoy agtultuloy agbiag anabalaygi ken ni Kristo. Importante kanyak iti kakabsat nga maurnos ket DJ pamati ken DJ pinakirelasyon ko iti Dios. Diyan tenten nga imayak tapno maaddan kayo ti biag nga awan iti pagkurangan na. Masapul iti pamati nga mangipurso ka DJ kakabsat when masapul iti pamati nga mangibiyag ka DJ biag nga awan iti pagkurangan na. Kahit nasa when masapul iti panang ay ka DJ relasyon ko kuni apo tayo nga Hesus Kristo. DJ gayam iti part na kakabsat nuhan nga maibiyabyagon DJ ay hanga maibiyabyagon DJ inted ni Christ nga life ijemet nga agmali-mali iti biag iti maysa nga taon. Ngem anak ko na itoy agtultuloy agbiag anabalegi ken ni Kristo. Una na di Romans 8:37 awan iti makaisina kanya tayo ken kuana uray mampay iti aramid iti jablo. Ngamin kinuana ije sa una nalpasen iti solusyon iti Dios kadigitoy aramid iti jablo. Pinarmeken ni Hesus Kristo ti aramid iti jablo sadyay cross. Ita lang ti obraon ti tumunggal misa ket agtultuloy nga ibiyag detoy nga baligi ngented kanya tayo na apo tayong Hesus Kristo. Dija lang kakabsat kanya. Praise the Lord. Nagyaman kami, Kuya MJ.
iti in-share mo nga insight. Wen kakabsat nga ti pudpudno nga agbyag para ken Hesukristo ket agtultuloy nga kabailan na ti agtultuloy nga sumurot ken Hesukristo taapay di kunana tay nga awan iti makabael nga mangpigil kanya tayo no pudno DJ relasyon tay ken Hesukristo ta han na tayo matbaybayan ni Apo Dios no laket di faithful tayo ken adaan tayo iti gagar nga agaramid iti pagayatan na. So next kaabsat nga inakawagan ni Brad Lawrence. So, kakabsat, dito yung kanya, kadito yung question, nga, una nakit, itultuloy ti agbyag, anabalegi kini Kristo. Kasano kading, maitultuloy, nga ibiyag, deto'y, dito nga, biyag kini Kristo. Possible lang nga talaga isuna, if I continue to rely kini Christ. Di ibagbaga ni, Kuya MJ, the John 10:10, the enemy comes only to steal, kill, and destroy, but Christ came that we may have life and enjoy it to the full. Di nga talaga, ag-rely kini Christ, nakan kanayon, kadagito yung hard times, kadagito yung situations, kasi isunamot lang talaga tibang titibalegi kasanong agkaroon iti wisdom iti every situation kuma no hamot niya agre-rely kanya na kasi tibot lang talaga wisdom ko tagapo kanya na possible at the way iti man at amuna kit right kumaan isong dito kat maka-iano lang maka-iyawan lang kanya tayo and di ko na nato yung question di ikagumaan ti panagbalegi kaputawan pagkurangan ken Kristo Jesus awan pagkurangan ni Christ ket talaga isu iti mangi provide amin we need for life and godliness ibagpagana di 2 Peter no di na mariro God has given us everything we need for life and godliness. So, awan nga talagan iti excuse ko tapno nakagbarin nga nabalegi kani Christ. So, DJ lang kanyak, Brad Christian. So thank you Brad Lawrence. So complete reliance tapnon agtultuloy nga agubay agtulnog ken Hesukristo. So next nga rod nga intayo pagtutungtungan kaabsat may kadwa nga punto. So inakman nga rod basaen na para kanya tay amin. Kunana ditoy gunoden ti gunguna masarakan ken Kristo. Aramiden ti kabaelan amang gunod ti gunguna masarakan ken Hesukristo. So intayo nga rod manen denggen iti maibaga kanya tayo ni kabsat tayo ti insight na nga gapuken ni Apo Dios ni Kuya MJ. Sige, praise the Lord. Kanyak dito ka kabsat ket iti talaga estudyo bagbagan ni Brad Mark Terugurugina iti may nga pasalit masapul talaga iti panag-persevere tapno ma-achieve DJ goal na same as true kada iti kakabsat iti ngamin nukit kita ket isu talaga adu iti failures nga saranget mapadasan ka DJ training ngem damor gayam nga padpadasan di DJ nga failures damor nga ag persevere iti maysa nga tao kasi gayam kanya kakabsat damor ko mga marigatan nak ka DJ situation damor nga umasideg nak ken ni Christ ngamin
kuna natin lang gungguna kat masarakan kini Kristo. Ado ti gungguna nga yup offer deti lubong no agbiagak nga naing lubungan. Ado iti yup offer na. Ngem, awan iti sarbina di gijay kakabsat no mapukamot lang di relationship ko kini Jesus Christ. Nakad ado di gijay yup offer iti lubong pas ko mapinag-abroad agbyag nga nin lubungan lalo digiti awis digiti barkada kuma ngam ana awan sarbina digiti kakabsat no maputulmot lang DJ relationship ko kundi Christ. In the end awan to sarbina DJ kasi hantumot nga DJ naragpat ko duti lubong nga gungguna iti damagan ni Christ kanyak no digit dino inan anok DJ life ko idi si bibiyag na lang. So kanyak dito kakabsat ket itatapay lang nga si bibiyag ket masapul ko nga ikagumaan nga aramiden iti pagayatan ni Apo Dios iti pinagbiag ko ure aduman iti challenges ti nakapimpintas ket hanak pulos baybayan ni Christ. Ti lang kanyak kakabsat Kristo. Giyaman kami, Kuya MJ. When, pudno, no, adang amin iti ket mga gunodan aya, ket aramidem amin nakabailan, tapnon di kastakit magunod. So, no, tarigagayan tayo kakabsat, nga gunodan ni Kristo, aramidan tayo amin, nanapnuan iti panagtalek ken ko ana. Baybayan iti pamati. So, praise the Lord, Kuya MJ. Next is ni Brad Lawrence. Brad Lawrence. Okay. Okay, kanyak mo ito'y isto mo paisong no day tiket mga magunod nga talaga grabe iti training nga mapaspasamak with regards kaditi ano with regards kung iti pasalip ka iti basketball grabe iti pinagtre-train da nga nakatado nga rod nga drills tapno iti kastakit no umay to DJ situation ket agbalin lang normal nga response da DJ inubrada iti drillen and kanyak bet kas may isang Kristiyano ket adu nga talaga iti drills ato iti hardships ato iti mabalin nga mapasaran nga challenges nga ipaay iti kabusor but ay masapul ko nga talaga iti i-fix di matak ni Christ i-fix DJ ana nang tawagan na kanyak nga ana DJ agbalin niya focus ko tata aguntaway which is to become like him in every way DJ iti ano na kanya and kasano nga talaga nga mapasamak dito DJ nga talaga ag-overcome na iti DJ masapul nga i-overcome willing nga agpa-training willing ag-train iti pagayatan ni God tapos iti kastakit DJ haan nga talagang ma-disqualify for the prize kuna na lang itoy. So DJ kanyak Brad Christian. Okay, thank you, bro. Lawrence. So, to attain the goal is to embrace all the challenges or embrace the training. Diba? DJ pagsubok nga kasi haanmat nga may basta-basta nga mai pasabak ti may isang atleta haan nga matrain nga nalaing kasi awan iti maragpat na nga gunguna di ba no haan nga matrain sakbay nga mai mapan iti salisal so kas jemot kaabsat so DJ iti ni Brad Lawrence nga embrace those processes challenges or trainings spiritually so that magin na DJ goal
ma-attain na DJ prize in Christ. So praise the Lord, Lawrence. And lastly, ni Brad Denmark. Brad Denmark? No, praise the Lord. Very clear mo, di kita in-share kanya tayo, di Kuya MJ and Kuya and ni Brad Lawrence. Tatarod kanyak matkat babayan di gunoden iti gunguna masarakan kay Kristo. Ano ba talaga di kumbaga gunoden tayo itatangaad nama. So no ano ba di gunoden tayo dati bakit masarakan kay Yesu Kristo. Actually yun may isang in-reveal ni God kanya dito is biyag nga agnanayon mun una nga inted ni God kanya tin babayan kay Yesu Kristo ngem dato nga ro den biyag nga agnanayon ket dili ko matigunoden tayo na talaga makita ti sabali nga tao ket ada talaga dito biyag nga agnanayon kanya or kanya tayo. So masarakan lang dati nga ro ket dati nga agbiag nga agnanayon ket masarakan kay Yesu Kristo dapat Yesu Kristo adamat nga rit kanyak. So aramiden nga ro ti kabailan nga magunod ti gungguna masarakan kay Yesu Kristo. So DJ ipakita nga talaga consistent nga ipakita ti sabali nga tao nga siya ket daan nak iti baro nga biyag. Ken dito nga rod ket dakkel iti nagmayat nga rod iti kasta. Ingon nga daduma iti atleta. Ado bigit once nga talaga nga kaya dati DJ magunod DJ gold medal. So ang go dati training. So dati mo tibiyag nga agnanayon ada digi part kanya tayo nga talagang i-correct ni God. Ada digi part kanya tayo nga kailangan niya i-change ti panagbiag. So maobra lang dati once nga aramiden babaen kini Hesus Kristo. Ti basis talaga ket haan nga iti anya man ti lubong kundi ti basis ket ni Hesus Kristo. Ken dati nga rod ket nakamaymayat nga kailangan nga kanayong ti identity puso nga inted umununan ni Hesus Kristo ti price that is ni Hesus Kristo mismo and iti biyag nga agnanayon nga diga po kanya na ngem gunoodin nga kanayon haan dapat nga kada dumaket gaputan na ipatalob tulatan han nga tumaktiren. So kailangan nga tumakder tanon i-force humanen dati impainted ni God nga baro nga biyag nga haan pulos nga matumban ton kundi ore man sa balin to ti pakatumbaan nan tumakder tulatan nga tumakder kasi amuna dati ket inted ni Hesus Kristo nga haan pulos nga kumbaga dati nga biyag nga rod nga agnanayon ket isu na lang par pakaalaan ka detoy. So DJ lang mit kanya bro. Sige, thank you Brad Denmark. In-share mo kada kami maipanggap iti deti nga punto. When kabsat pudno nga when adamo di times nga talaga no maadda iti challenge ko mga iti life tayo so follow the Lord ngem saan tayo nga agsardeng ka DJ nga punto. You need to overcome it because we have Christ nga tumulong kanya tayo. Okay, nabilbileg isuna nga mang saranget kada DJ nga problema wenno challenge iti panagbiag tayo as we obey Him. So next nga punto may katlo kakabsat ti maudi inakman basaen para kanya tayo manen si pupuso nga agtulnog iti panggep ni Kristo tari gagayan maadaan ti panunot kas ken ni Kristo Jesus tapno makasurot iti napudno iti napudno ti awis na ken ka. So kakabsat ti umuna nga inak awagan ni Brad Lawrence. Brad Lawrence. So, ito'y naka-importante nga talaga ang agbalin nga si pupusong agtulnog iti panggip ni Kristo. Iti wholehearted nga talagang ubraan no natikayat na iti panagbiag tayo
kasi naka-importante kasi DJ nga talaga iti essence iti life tayo. Anang arod ti survey na no may kaagbalin nga mechanical iti obedience tayo kanya na di hamot lang kaan nga talagang mapurso detoy kayat na kanya tayo nga agbalin nga kas kanya na no by ano lang no by schedule kaput masapol isang obrahan haan nga talaga nga kastoy iti attitude kasi nakapangpangit nga talaga and ti kaya ti Christ ket true relationship kanya na kiti relationship nga talaga ket makita babaan ka dito hindi di wholehearted dahil normal lang obraan ngumhaan nga tikas lang habitual no di ket di DJ led by the Holy Spirit led kaputa iso iti linaon iti puso DJ nga talaga iti kahit ni Christ kahit ni Christ kanya tayo amin nga ah, nga ano attitude dito lang amin nga talaga nga agbalin nga i-reveal ni Christ iti panunot tayo no iti kahit nga mapasama DJ lang at ag-improve nga talaga iti ag-improve iti ah, ag-improve iti faith ag-improve kasi DJ agbalin nga mechanical nga minkit awan iti improvement na yung nuance base iti revelation from the Lord agi-reveal talaga ni God iti new ways nga DJ later on way na nga talagang agbalintay nga kasla kanya na DJ kanyak Brad Christian. So gyaman kami manen Brad Lawrence. Kunan ni Brad Lawrence is loving the Lord wholeheartedly nga saan ang mapilpilitan di out of a true relationship or true faith ken ni Christ. Sige, praise God, Brad Lawrence. Next nga inakarod awagan itata kakabsat ni Brad Denmark. Praise the Lord. So, si Pupuso nga agtuldog iti panggap ni Kristo. So, actually, may isa nga nakita study jay, relationship nga talaga mat iti dahilan na. So, what kind of relationship we have in the Lord? So, ti relationship tayo sit-city lang. So, sit-city, kumbag sit-city mat di agiti aramidin nga aramidin ti panagayat ay aramidin tayo para kinigan. So, talaga na isa pusuan iti relationship tayo kini God. So, amin nga aramidin is para kinigad ket kumbaga naggapo talaga ti puso. So, daduma tayo makita damat di part talaga nga adi panakabannog iti physical nga mahaan pulos kang bannog iti spiritual or han pulos even physical han na pulos makita dati iti bannog na once nga di heart na committed kini God. Actually, may isang example kanya dito digiti kumbaga naganak or digiti father or mother. Si amo gaputa di panagay da kadi anak ta pinagriing pa lang ti bigat kit talaga nga iringan da tanon i-prepare lang digiti kasapulan digiti anak da. Marami da dati gapo iti panagaya da kanya da. Han nga lang obligasyon da dati nga as a parent kundi dati panagaya da kadigiti anak da. So di mat kanyak nakita naman yung kasano ni Hesus Kristo mismo, kasano na mismo pinakita di pinagaya na kanyak, babaen ka di jay panakatan na jay cross. So how about ni kasano mo ipakita di panagayat ko kanya na. So di jay dapat nga talaga haan di pulos nga mapilitan nga pinagaten ti Bible study, hanga mapilitan nga a quiet time, nga ti remind iti leaders nga kailangan nga obraan iti datoy awan dapat iti grumble iti puso, awan dapat iti agdua daw nga aramiden ti panagayat ti pagayatan iti Dios kasi clear di relationship kanya na. So
dumamin ka talaga kat there is di pa nakabannog ti bagi so na di kiti nanang kada tatang ko oray masakit da kat talaga nga bumangon da ba para ka di kiti anak da. And even kini Christ ka talaga, even nga masaksaktan isuna at the cross, pinagbagka na di cross, haan na pulos nga ka sa dayjay sakit kundi makita na mismo DJ ano iti kumbaga di love na kanya tayo. And even ilan sa isuna ano ti response ni Christ kadigiti ng saplit-saplit kanya na. Forgive them because they are not know what they are doing. So nakamay nga di panagayat ni Jesucristo. So talagang nga ti may isang problema nga daduma is di pakasano ko talaga mat ni-express ti panagayat ko kanya na. So haan dapat amin nga pag ubrain kat talaga na isa pusuan dapat kanayon. So gaputahan nga magunod di mapasamak nga kahit ni Jesucristo ti pinagbiag kasi baka haan nga buo DJ aramiden di panagayat na. So napunno dapat nga napunno DJ tapno masurot iti napunno awis na kenka. So panunot pa lang takkel nga part dati attacking ang minisita no lado market engine ti mind tayo. So i-submit lang talaga kini God iti mind and i-store tayo iti word ni God hanga dapat nga istoran tayo iti mind tayo anat ti makikita tayo iti lubong anat ibagbaga iti sa baling nga tao kundi i-store tayo lapat digijay ana digiti ibagbaga ni God kanya tayo. So nagmayat nga ro digi agatan ka ti Sunday service ket nga digiti challenges, Bible study at ti challenges, cell group at ti challenges kasi ijay kasano nga talaga nga naipapusuan nga relationship kini God. So adati ang talaga na naipapusuan natural nga aramiden detoy. Kasi kahit tayo pa yung mapatag ka di relationship tayo kini Jesucristo. So yan lang met kanya brother Christian. Maraming salamat, Brad Danmark. Nanaya kakabsat, si pupuso nga agtulnog ken Jesucristo, awan iti marik na nga panakabannog. Di ba? So, praise the Lord. Kasi, yan, yung word ni God, yun yung, or yung love ni God, DJ ayat ni Jesucristo, ni Apo Diyos nga ipakita na kanya tayo babaen ken Jesucristo, kat iso iti, in tayo bigbigen tinaldaw-aldaw moment by moment iti panagbiag tayo kasi DJ nga panagayat na kanya tayo ay pakita na tipudpud no nga ayat nga haan pulos nga nagsuko na bannog di intinurpos na. Praise the Lord. So next kabsat ti mauding nga nagtawagan ni Brad MJ, Kuya MJ. Sige, praise the Lord, bro. Na impapuswan nga panagtulnog iti pangkep ni Apo tayong Jesucristo. Pudno dijay i-share digiti kakabsat tatay DJ relationship kasi narigat talaga iti agtulnog noon iti right relationship kadijay pagtulnugan yan kasla agbalin nga hired hand no ko isuna. Example siya kasla nagbaling nga hired hand lang nga awang bibibiyang ko kadigay iti topa kuma no example digay tao no madiiter aramidon dan kasla okay lang kanya kung kasi hired hand nga rod ngem ti pudpud no nga shepherd ket adda talaga concern na para kadigiti tattao. So isu nga mentiwil ni God DJ kakabsat nga aramidon talaga usa rin DJ life ko nga mangi dalan kadigiti tattao nga impaitalek na kanyak babaen ta panang tulong kadakwada nga aggrow kadijay relationship da ni Jesus Christ. Dito iti pudpud no nga awis kakabsat ni Apo tayong Jesucristo iti tumunggal may sa kada tayo nga agbiag tayo para iti pagayatan na nga naimpapuswan madikayat ni Jesus Christ iti half-hearted
Wan kanya tayo nga kakabsakit dito kayat iti half nga blessing lang kayat takot full nga ma-receive tayo di nga blessing. And same as true ka di relationship tayo ni Christ. Mandi na kayat mat iti half. Dati mismo ko dito kayat iti half di nakarkaro kan ni God kakabsat. Ken kasya ko mamit itud tayo kanya personally masapul nga itud ko iti amamin ko kan ni Jesus Christ. Very challenging isuna nung by faith nga maaramid ko isuna kasi mat iti tumunggal may sa kada tayo. So dati kanya kakabsat iti masapul kong aramiden. Praise the Lord. Thank you, Kuya MJ. So it is indeed hard to obey if we have naawan iti pudpud no nga relationship tayo kabsat kadi jay pag-ubayan tayo. But if we have a right relationship kani Christ, then it is easy to obey. So praise God, and the more we obey, the more He reveal Himself kanya tayo. And ipagkaawat na no ana iti panunot na panpanunutin na iti panagbiag tayo. So praise God. So thank you kakabsat iti live ti tumunggal maysa kanyayo. So itata intayo nga rod iti summary and application to be led by Brad Denmark. Okay, praise the Lord. So mangitledak lang ti upat nga ay talo nga A kanya tayo. Ano yung gitoy? A, aramiden ay awaten gyud mo na gaya. Awaten aramiden ken agtultuloy. So umun-una nga talaga ket di awaten. Kasi narigat nga nga gundawa aramiden di pagayatan ni God no haantay pa nga mismo naawat ni Jesucristo ti pinagbiag. So dapat kung natatay awaten ni Kristo nga na isa puso kumbaga buong puso nga awaten isuna. So di may kadua is aramiden. So aramiden kumbaga ano ba digiti kailangan nga aramiden nga iti inaldaw-aldaw. Iti sa aramiden te lang ba digiti ana digiti nakaperdi iti relasyon te kanya no aramiden DJ ana digiti pagayatan na. So DJ awaten ken may kadua is aramiden DJ DJ anaman iti pagayatan iti Dios. So may katlo ket agtultuloy. Di agtultuloy kasi once nga ay ayaten tayo ni iti Dios ket agtultuloy tayo nga aramiden agtultuloy tayo nga obraen digiti pagayatan ni Dios. Iti Dios ti pinagbiag tayo. DJ ti pudpudno nga adaan iti relasyon iti kini God DJ consistent nga agtultuloy nga aramiden di pagayatan ti Dios. So tatangarod kakabsat, intengarod kitaen no inawat tayo ba talaga ni Jesucristo? Iti pinagbiag tayo nga na ipuswan or aramiden tat nga nanawat aramiden tayo ba talaga? Bigay tayo pagayatan iti Dios ti pinagbiag tayo. No aramiden tayo itultuloy tayo ba digitay kayat iti pagayati digiti kayat iti Dios ti pinagbiag tayo. DJ lang kay Brad Christian. Thank you, Brad Denmark. So awaten no pudpudno nga inawat tayo ni Kristo iti life tayo. Daan tayo iti tarigagay nga mga ramid ti pagayatan na ket saan lang nga aramiden iti mamindwa mamintalo no diket di agtultuloy. So praise the Lord. So itatangarod intayo nga roden iti presentation ti gospel. Ayabak ni Kuya MJ. Praise the Lord, kakabsat. Ito ating nga roden, ito'y naimbag at amag, may panggap ka ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Ako na dito'y teksto tayo kakabsat. Jak kuraen ang nagbalaygi na kon, when no awanen iti pagkurangak. Dati iti danger na gayam kakabsat. No, dati iti mindset tayo, nga ti amo tayo nagbalaygi tayo,
nga kaslaong pagkurangan tayo, ijay met nga agbalin nga plato iti obedience tayo. Ngan kakabsat, DJ nga tao ket hanpay talaga nga save isuna. Apay kasi kuna ni Jesucristo ijay Matthew 7:22 and 23, di kiti digijay sumursurot met kan kuana idi ngem deti tu kunana ken kuada kwada intun dumteng day tangal daw adunto ti agkuna kanyak apo-apo itinagan mo di mi aya in waragawag tinaimbag adamag. Nugit kita hindi kakabsat ket ag-share da gospel digitoy. Itinagan mo di kam aya nagpaksyat iti adu a demonyo. Itinagan mo di kam aya nagaramid kadagiti milagro. Nem kunakto kadakwada kunan Jesucristo, di kay am mo umadayo kayo kanyak da kayo ang managdakdakes. Deti ti sao ti Dios ti tumunggal may sa kanya tayo kadat tumunggal may sa kada tayo kakabsat nga masapul tayo nga agbiag, masapul tayo nga usaron deti biag tayo nga naimpapuswan para ken apo tayo nga Jesucristo. Ngamin no hante arami din dijay impierno iti papanan deta nga tao. Kasi kuna na ijay sao ti Dios ijay Mateo nga ayatem ti Diyos mo, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. Ngamnuhan tayo usaron iti biag tayo kakabsat para kani Apo Diyos kayat nasawon fully kayat nasawon hantay pa talaga nga save hantay pa nga naawatan DJ relationship tayo kani Apo tayo ni Jesucristo kayat nasawon hantay pa talaga in biag DJ awis na nga sumurot kan kuana ket iti awis na kanya tayo kakabsat ket agbiag nga kaslamit la ken kuana no kasano isuna nga nagbiag kadaytoy nga lubong. Ita nga oras kakabsat no adapel lang DJ half-heartedness yo iti tumunggal maysa nga sumurot ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Awisan kayo kakabsat nga daytoy nga kararag awaten ni isuna nga kas Lord talaga iti panagbiag yo ngamin no hante awatan ni Jesucristo akas Lord iti biag tayo impierno iti bagsak tayo kakabsat. Jejengor i-share ko itatay maditay kayat no half lang iti blessing, half lang iti sweldo nga maitad kada tayo kayat tayo full. So kas jemot iti kayat ni Apo Dios kada tayo kakabsat. Ita nga oras kakabsat awisek ti tumunggal maysa kada tayo nga integ dumog. Ket talaga nga awatan tayo ni Jesucristo akas Dios iti panagbiag tayo. Kumararag tayo kakabsat. Amami ang managayat. Aminek o Diyos dagiti naglabsingak. Adu nga wagas iti nakararamiden. Ngamhan met gayam nga mga iturong kanyak. Iti biag ngagnanayon. Ita nga oras o Diyos tawatek iti pamakawan mo. Ken tulungan nak kumangarod o Dios nga ibiyag iti biag nga ingkaimpa ay kanyak. Biag nga mga ramid iti pagayatam. Agyaman nak o Dios iti karim nga ti Espiritu Santo iti mangtulong kanyak nga mangibiyag nga agbiag nga nasantuan kanay balegyan para iti pagayatam para iti pakadaydayawan. Agyaman nak o Dios ken daytoy iti dawat ko babaen ken ni Kristo. Amen. So praise the Lord kakabsat inteng rod pudpudnon nga ibibiyag no talaga nga naawatan tayo di lordship ni Christ iti biag ti tumunggal maysa kada tayo inteng rodon ikumitar iti biag tayo ken Apo tayo nga Jesucristo awan ko man iti half-hearted nga agubay ken ni Christ. So praise the Lord kakabsat dayta iti naimbag adamag nga kayat ni Jesucristo nga intay maawat. Brad Christian? Okay, thank you Kuya MJ. So praise the Lord kakabsat nga imawat ken nga napudno ken Jesucristo ti biag na. So itata intay nga roden iti
uh, announcements and closing prayer nga idalan kanya tayo kakabsat ni Brad Lawrence. Brad Lawrence? Okay, kakabsat. So, hintayon iti announcements tayo. So, laglagipan tayo nga kanayon iti kadagito yung schedules tayo agsipod ta dito ket agsipod ta dito yung schedules tayo kedi God ken han nga iti tao. So, Lifeline every Wednesday 6:15 p.m. Mang-angay isuna via Facebook ada pa iti YouTube tayo. Search lang Lifeline Ilocos. And the face to face ito yung Batak blended so na Jelawag yun online. And sa Lifeline topic review Thursdays to Tuesdays i-review dagitay napagtutungtungan or di message iti Lifeline iti Wednesday ket iti daduma-dumang schedules nga mabalin nyo buyain tapno iti kasta ket agkaroon kay pa iti deeper nga insight ket iti message ni God. And next is our DIPF every first Saturday of the month. So DIPF kahit nangasaon day in prayer and fasting. Adu iti masapol tayong ipagpray kakabsat. Isong sang kamay sa tayo nga agaten ka detoy. And our FIC or Freedom in Christ maangay ito no June 25 kakabsat. Detoy ke may isang aldaw nga i-devote tayo iti oras tayo kay Christ. Tapno maamuan nyo no anapa iti digiti masapol yung i-let go ti panagbiagyo tapno nagbalin nga victorious kay Christ. And Sunday worship service 8:30 a.m. live siya via our FB page Lakas Angkan Lawag City and our in YouTube. So tune in lang kayo mga kapatid, and but better kung makapunta kayo in our sa ating live sa CAP Building 8:30 a.m. Second floor. And Pistol class every Sunday. Wait lang sa further announcements kakabsat with regards ka dito. So DJ iti announcements tayo itata kakabsat. Ito nga rin iti closing prayer. Let's bow down. Almighty God in heaven, agyaman kami kadating nainbalitukan nga oras ng inpaay mo kanyami tapno iti kastakit. Maadal mi iti sasaom, ma-review mi no na iti message mo kanyami iti Miyerkules no apo nga hang kaming agpatingka no anan iti naragpat mi tatta. But agtultuloy kami nga mga amupay no sino ka iti panagbiag mi, agtultuloy kami nga aggrow nga makay-ayo king kao apo. Agyaman kami iti agtultuloy nga rod nga pinangay-aywan mo iti tungkal maysa ket protektaran pay nga nanana iti tungkal maysa tapno iti kasta ket madiscern no ana iti best nga obraan iti tungkal situation no ana no kasano kampay nga makapagtitinulong nga ag-grow o Lord God. Agyaman kami o Apo nga sika iti manggilid kadagiti kakabsat ko nga agtultuloy na pay nga agbalid nga nabalegi king ka o Lord God. Dito nga iti dawat mi iti nagan ni puming Jesus. Amen. God bless you kakabsat. So, God bless, kakabsat. Praise the Lord, iti Biagyo, Brad Marquis Siagan, and Brad Jomar Kabakungan. So, let's continue kakabsat nga nag-learn pa ka ni God, nag-grow ka ni Christ. So, see you again next week. Dakay amin kakabsat.
nga nakipagmaymaysa kada ito nga topic review tayo. So, praise the Lord. Bye-bye. Bye-bye. Praise the Lord, kakabsat. Yaman nagtibiyagyo. Good evening, nanay. Praise the Lord sa buhay mo.